Ja, i kväll. Nej. Nej. Nej, jag kemur ekki til greina, mann, og ekki hringja hingað aftur. Ha? Hvað ekki allt í lagi? Hvað að gerast í þessu þjóðfæri? Þetta var bróður minn var að hringja hérna og byggðum að horfa á Eurovision með sér í kvöld, heim að sé. Er það þetta sem Ísland á að þekkt fyrir í framtíðinni? Ha, söngur? Þú veist, og það er eina sem kemur frá Íslandi, bara list og list og aftur list og... Og ef það er ekki list, þá er það bara, þú veist, fiskur. Já, já. Já, eða ísa. Já, já. Já, er ekki ísa fiskur? Er ekki, já. Ekki. Það skiptir ekki máli, ég veit alveg hvað það að segja. En það er svo þjóðin verið vitstól á einni kvöldstund af því að bara vera að syngja eitthvað lag. Hugsið ykkur nú eða, já, þjóðin myndi safna saman einu sinni ári fyrir fram á sjónvarpið. Bara öll fjölskyldan með kókópopp eða bara eða bjóra rýmin og það, huggulegt sko. Og myndi horfa á sko bifvélavirkja. Já, góðu mynd. Gera við bíl. Já, góðu. Beinni útsendingu. Alla Evrópu. Óþarflega. Já, nei, það má ekki. Það er ekki nógu spennandi. Svona, þú veist, jú. Eurocar Repairing Vision. Já. Þú veist, Eurocar Repairing. Já. Jú, já. Það er svona, sko. Mér varst Palli ágætur. Hérna. Ágætur? Það var ógeðislega flottur. Það var svona svörtu, nýþröngu, hann að sleipa. Hérna, hann var ógeðslega hallærislegur, hann var sko, ég veit ekki hvað það var, eins og bara rökuð tarantóla eða svartöði. Svartöði? Já. Mér þetta er þess. Já. Luke, you do not yet realize your importance. You can destroy the Emperor. He has foreseen it. Join me and together we will rule this galaxy as father and son. Nei, ég held. Sennilega ekki að horfa. Nei, ég held ekki. En ég veit að það eru einhver að horfa á söngvakeppnina því Eurovision Fan Club Dalvíkur ætlaði að safna saman á kaffi menningu hjá Friðrik G. Og þeir hafa örglega staðið við það að þeir félagar Friðrik Kjölifsson og Júlíu Höfn forsprakkar þessa aðdánda klúbs Eurovision keppnar. Áfram Dalvík, bestu kveðið norður. Eurovision Fan Club Dalvíkur. Eru þeir margir svona um allt land? Já, á Dalvík. En þá er komið að fjórða laginu í söngukeppni Sjólfarsins 2000. Það er lagið Hvert sem er eftir Örlyg Smára og textin eftir Sigurð Örn Jónsson. Já, og þeir félagar sem sagt sömdu líka annað lag, annað líka lagið sem fluttar í kvöld. Lagið Segðu mér, vel að sé vikið á þeim. Já. Tvö lög af fimm, ekki slæmt. Nei, og nú lagið er sungið af tveimur uppröðandi söngurum, Einari Ágústi Víðirsinni og Telmu Ágústsdóttur. Telma Ágústsdóttir er 23 ára gömul söngkona úr Hafnarfirði. Telma ólst upp í Garðabænum og byrjaði snemma 15 ára aldurinn að syngja með ýmsum hljómsveitum úr Hafnarfirði, Kópavogi og Garðabæ. Hún vakti athygli fyrir tveimur árum sem kraftmikil söngkona hljómsveitarinnar Spur sem sendi frá sér meðal annarra lögin Allt og Hvað get ég gert. Telma er nú að koma fram í fyrsta sinn hér í sjónvarsal. Einar Ágúst Víðursson er 26 ára gamall, borinn og barnfæddur norðfirðingur. Hann vinnur við að tala og spila tónlist fyrir alla þá sem hlusta á útvarpsstöðina Mono. Í frístundum vinnur hann við að syngja og spila tónlist fyrir alla þá sem hafa gaman af að hlusta á hljóðstina Skítamóral, sem átti 10 ára afmæli, ekki alls fyrir löngu. Einar Ágúst er einmitt söngvari í Skítamóral, sem á dögunum var kosin besta ballhjónsveit ársins. Telma Ágústsdóttir og Einar Ágúst syngja nú lagið Hvert sem er. Textin er eftir Sigurð Örn Jónsson, lagið er eftir Örlyg Smára. Ef þú værir hérna við hliðina á mér, við færum saman hönd í hönd og okkur heldur. Gefðu til hundra þúsund fall og förum saman. Hver
Einar Ágúst og Telma Ágústdóttir sungu lag Örlygs Smára Hvert sem er við texta Sigurðar Arnar Jónssonar. Já. Já. Það rétt. Já. Veistu hver komin hingað? Já, ég veit það. Ég sé hérna. Sko við erum búin að vera svona fylgjast með svona þremur karlmönnum sem eru svona sannir íslenskir karlmenn og eiga svolítið svona erfitt með kannski horfast í augu við eigin tilfinningar gagnvart þessari Eurovision keppni. En hér erum við með eintak af Íslendingi sem bæði sko velgefin og hérna heilbrigður og lítur svona bara vel út og vel menntaður. Gísli Marteinn Baldursson. Velkominn. Takk. Er þetta hæðinni? Nei, þetta er hór. Það sem ég á við að þú fórst til í Eurosalen, eins og það er kallað núna, í fyrir og ætla til Stokkhólms með hérna, einhverjum af þessum höfundum sem við hérna, semdu eitt af þessum fimm lögum sem við fáum að vita eftir. En svona, þú ert ekki tveimur að viðkynna, þú ert svona Eurovision? Kall. Já, ég er komin út úr skápnum alveg með látum bara og ég var beðinn að fara núti fyrra og mér fannst það alveg fællega spennandi, fyrst að lega náttúrulega borgin spennandi í Jerusalem og síðan eftir því sem að á leið þá kom ég ljós að lagið var verulega spennandi líka og bara gaman að vera þáttakandi í þessu skemmtilega ævintýri og þetta náttúrulega alveg, maður sér það fyrst að maður kemur hérna út hvað þetta rosalega stórt batteri í þessi keppni, það snerist allt lífið í borginu þessi keppni meðan vorum hann úti og hérna og Selma var að fá hann alveg ótrúlega athygli og hann einmitt svona þaldi viðkvæði hérna heima þetta sé nú meira sko afsaki orðalagi prumpið sko þessi keppni engin hérna sé að horfa hvort þið eru eitthvað talala þetta allt saman einhver vitleysa og til dæmis bara núna daginn var að vera að velja bestu lög ársins í fyrra af Billboard tímaritinu og þar var bara einhver njóli sem að hefur skrifað fyrir blaðið í fjölda ára hann valdi sko All Out of Luck bara því hann hafði verið á þessari hérna Eurovision keppni í Jerusalem og hrifist svona af Selmu. Já, og svo líka er staðreynd að það eru strax svona Eurovision aðdáendur í keppnar sem er strax farnir að fylgjast með jafnvel þessari undankeppni sem ég ásetta núna hérna kvöld. Einmitt, ég var einmitt eftir að vera ákveðið að ég færa nú til Stokkhólms þá var ég aðeins svona að hérna dusta reikið af Eurovision þekkingunni minni og var að fara á sér heimasíður á netinu og þar bara strax að spenna sko hvaða lag verður Ísland með og menn eru með sko lögin sem er að keppa hérna menn vita hvað þau heita hverja semja þau og vera að veðja á hvaða lag vinnur og svo framvegis þannig að það er töluverð spenna út í heimi náttúrulega örugglega ekkert hjá fjöldanum en það er svona einhver hópur sem hefur þetta duglega fulla áhugamál að fylgjast með Eurovision allt árið. Og það eru hérna sem sagt menn sem eru að fylgjast með keppninni núna á netinu og meðal annars fengu skeyti frá Ísraelsmanni sem heitir Tal Barnea. Já. Og hann bað okkur að senda sér textana og ég spurði hann hvernig hann vildi fá á íslensku, myndi ekki skilja mikið og já, hann vildi fá á íslensku, bara hæ, Tal Barnea og semst, hann er að syngja núna með lögum, svona humma með Ég er nú grunum með að tala dæmi sem sponsorað af Tal sko, Nei, síma, það er ekki sett verið Þetta er allt eitthvað, já, þetta er eitthvað mjög duglega fullt Það er síminn sem sagt, styrkir Það getur líka heitir sko Ég veist að við ætlum að kalla hann landsíminn, mér stæðilega svona við Það er verið okkar styrtaraðilega Nei, ég hitti hann á Jerusalem og hann sko kann ekkit íslensku ef maður segir sérst við hann vessaðu tala sérst segir það kannski á ensku og þá svarar hann bara sko tími líður hratt og gerum þetta öll hann kann alla Eurovision textar á þess að kunna orði íslensku Frábært, við þurfum að halda fram Takk Gísli Fimmta og síðasta lagið í söngakeppni sjónvarpsstöðva söngakeppni sjónvarpsins fyrir ekki ég ætla að byrja aftur á þessu 15. síðasta lagi í söngakeppni sjónvarpsins heitir Söknuður og er eftir Valgeir Skaffjörð eins og Örlygur Smári þá sendi Valgeir tvö lög í keppnina og merkilegt okkur hópir yfirlega 120 laga sem voru sendin og voru þau bæði vanandi flutning sér í kvöld frábær árangur í raun bara í stórn merkilegt að svona skildi hafa farið já, þrír höfundar eins og ég sagði þá heitir lag Valgeirs Skaffjörð Söknuður, textin er einnig eftir Valgeir og söngvarinn er okkur bara góð einkunnur, hann heitir Páll Rósinkrans. Páll Rósinkrans er 26 ára gamall Hafnfirðingur að upplagi en býr og starfar í Kópavogi eins og margt gott fólk, þar sem hann rekur dekkjaverkstæðið Hjólkó. Páll vakti fyrsta athygli upp úr 1990 fyrir kraftmikinn söng með rockhljómsveitinni Jet Black Joe. Fyrir nokkrum árum sneri hann blaðinu við og byrjaði að syngja gospeltónlist meðal annars með Crest gospelband. 1996 söng Páll inn á soloplötu og er hann að vinna að annari sem kemur vonand út á árinu. Páll Rósinkrans syngur nú lagið Söknuður eftir Valgeir Skaffjörð.
Það sem blikið ber í fjöllin sé ég blá augun þín Þegar blessuð sólin skemmtir sér og skín Þegar litlu börnin leika sér og lyfta sér á tá Mynd af þér í minni sé ég þá Ég elska af og til Veit aldrei hvað ég vil Sem í sinni mínu reynt Ég bara get ég ekki gleymt Núna veit ég innst í hjarta Hvers virði ástin er Ég ennþá alveg einn með sjálfum Ég ennþá alveg einn með sjálfum mér Þegar lítill langi æslast Hleypur allsællum og hlær Þá í huga mér Þú birtist hrein og tær Er ég lít í spegil spyr ég Hver telur öll mín tár? Hvert eru horfin þessi ár? Ég elska af og til Veit aldrei hvað ég vil Sem í sinni mínu reyn Ég bara get þér ekki gleymt Núna veit ég einst í hjarta Hvers virði Rósinkrans, sönglag, Valgeir Skaffjörð, sögnuður. Jæja, góðir áhorfendur. Þá höfum við heyrt lögin 5 í söngvakeppni sjónvarpsins 2000 og nú er komið að ykkur að velja það lag sem keppir fyrir Íslands hönd í söngvakeppni Evrópska sjónvarpsstöðva í Stokkhólmi 2000. Ekki alveg strax. Við gefum ykkur merki. Við gefum ykkur merki þeim með hringin. Förum fyrst svona létt yfir reglurnar. Já. Hvert lag hefur sitt símanúmer og það er síminn HF sem býður ykkur að hringja gjaldfrjálst. Kostar ykkur ekkert að vera með. Fyrsta lagið, Stam eftir Sverri Stonker, hefur númerið 800-4001. Annað lagið, Segðu mér eftir Örlík Smára, hefur númerið 800-4002. Þriða lagið, Barnagæla eftir Valgeir Skaffjörð, hefur númerið 800-4003. Og fjóða lagið, Hvert sem eftir Örlík Smára, hefur 800-4004. Og fimmta og síðasta lagið, Söknuður eftir Valgeir Skaffjörð, hefur símanúmerið 800-4005. Nú, eins og þig sjáuð, eru þetta 800 númer? Nei, þetta eru 5 númer hérna. Já, en þetta eru þessi grænu númer, 800. Já, þessi, já, ég skil, 800 númerin, grænu númerin. Grænu númerin, það eru alltaf gjaldfráls. Það sem hringja, hvaðan sem þú hringir og hvað sem þú ætlar að segja. Hvað sem þú ætlar að segja. Og við verðum að taka fram að þeir sem hafa hringt inn í þessi númer núna í kvöld, sem sagt áður en að, já, fyrir kvöld, hafa gert það til einskis, því að það verður ekki byrjað að telja atkvæðin fyrir við gefum merki að símakosningin sé hafin. Og eigum við ekki aðeins áður við opnum fyrir síman að minna okkur á hvernig lögin voru og hvaða símanúmer hvert lag á. Já. Nú getur þið endalega gert upp hugar. Já. Rétt.